I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, ou te muai faatalofa atu ai i le paia maualuga Samoa, i lou maleifua mai i fanuga matagofie i lenei taeao fou, i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. O le na tapuaaoina lo outou soifua ma lo tatou ola i malologa o le pogisa ua mavae. Ae omaia o le tapuaiga i le Atua. A o i latou uma e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e lo matou Tama e faavavau, ua alafai mai Samoa i fanuga lelei o lenei taeao i lau puleto ma lou agalelei. Le ala foi lea o lo matou sauni o le tapuaiga e faafeteia ma viia ai oe le Atua. Ae matou te muai valaau i le Agaga Paia o lau Afio e afio ifo, taitoaluaina lo matou vaivai ma le le atoatoa, ina ia mafai ona matou avatu ma faia o lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia iu atu ai i le faasilisiliina o le viiga ma le mamalu silisili ese o lau Afio. Aua ua matou ola ma valaau e ala lava i le Suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Faitau mo i tatou i lenei taeao, ua aumai lea i le Feagaiga Fou, Galia Ioane i lona mataupu muamua. O le fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 13, ae ou te faitauina nai fuaiupu. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. O le malamalama moni lea na te faamalamalamaina tagata uma lava o lo o maliu mai i le lalolagi. Sa i le lalolagi o ia, na ia faia foi le lalolagi, ae le i iloa lava ia e le lalolagi. Ua maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona lava tagata. A o i latou uma e na talia o ia, ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. O i latou e le o le toto na fanau ai, e le o le manao foi o le tino, e le o le loto foi o le tagata, a o le Atua lava. Faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i Lona fetalai mai e ala i Ana Afioga Mamana i lenei taeao. Tumau pea ia te Ia Lona lava viiga nei, e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le a maua le matua mai le tusi sa faitauina, Evagelia a Ioane i lona mataupu muamua, a ua ou fia faaaogaina le fuaiupu e 12 e matua i ai se manatu faaleagaga o lenei taeao mo le tatou atunuu. Ou te toe faitauina. A o i latou uma e na talia o ia, ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. O le manatu autu, manatu faaleagaga o lenei taeao, ia fai oe ma fanau a le Atua. To become children of God. O le a sou faamoemoe mo lenei tausaga fou? O fia fai oe ma atalii ma afafine o le Atua? A o i ai se faanaunautaiga faapea i lou loto ma lou finagalo? Ae le o le moomooga ia o tatou agaga, ia fai ma suli o le na faia mea uma lava. Peitai, E tau talia le moomoo ina ua i ai foi lape o le faananau. Pei o upu o le faaitu lea o Asau. Na ao nei afu, na mele ai le toelau. Aua ua molitino ma molimau, Ioane le Atalii o Sepeteia, sa i le lalolagi Iesu, na ia faia foi le lalolagi, ae le iloa o ia e le lalolagi. Ua maliu mai foi o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona lava tagata. Na teena e le lalolagi, ae fai mai lava le upu a le atunuu, o i ai lava nai toega, nai toe sagone. Fai mai Ioane, a o i latou uma e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. O lona uiga, e le o tagata uma sa fetotoai ma taumatemate i le oo mai o le malamalama moni i le lalolagi. Ua talia e se vaega e toaitiiti. Talitonu nisi, o i latou ia, ua matua tautino mai e lenei soo, ua avatu ia Iesu le manuia, ia fai ma suli, ia avea ma fanau a le Atua. Fanau a le Atua o fanau saoloto, faauta ua i le afioaga o le Atua faatasi ma tagata, e mau foi o ia ma i latou, fai foi i latou ma ona nuu, e ia te i latou le Atua lava. Faaaliga e 21 fuaiupu e 3. Fanau ua faamanuiaina, fanau ua uma ona mamanu e le Atua i ona foliga ma ona uiga paia. O i latou e le o le toto na fanau ai, e le o le manao foi o le tino, e le o le loto foi o tagata, a o le Atua lava. Se faamanuiaga ma se faaeaea atili, o le fai ma fanau a le Atua, a o ta mafaufau i ai. O le afio mai o Iesu Keriso i le lalolagi, o le pule tutasi ma le alofa tunoa o le Atua lea i le lalolagi. O lana lea fuafuaga mo le faaolaina o le lalolagi. A o le talia ma le lē talia, o lau lea faaiuga saoloto ua taoto atu i lou tagata ma au foi. Talitonu o Iesu Keriso o le alo o le Atua soifua. O le faamatalaina e Ioane o le itu atua o Iesu Keriso, falia o ia i le lalolagi, ae le iloa lava e le lalolagi. Na soifua mai ona tino aano faale-tagata, ae teena ma le talia pea lava. E le o se alofa ananafi, ae na foa mai i le toilalo o le tagata i le amataga, le faaolataga. Fuaiupu e 4. Na taulagi anamua e le au perofeta, pei ona taua e Mataio. Taualaga ai foi Ioane le Papatiso, fuaiupu e 6 e oo i le fuaiupu e 8. La lea ua liutina tagata le alofa tunoa o le Atua mo tatou faaolaina. A o lea lava tatou te femateai ma tusitusilima, fuaiupu e 11. Ae faafetai, ua i ai nisi ua o latou amanaiaina ma tali leleia le fitaituga o le na saunia le ta faaolataga. Lea ua avatu i ai e le Atua lea manuia, ua fai ma suli o le aiga o le Atua e faavavau. E le o se suli tupolo, a o le suli tupolata. Suli i le agaga, ua fai ma atalii ma afafine o le Atua. A o taua, o gafea o lenei feau o ta tutū ai. O le a le ituaiga kerisiano ma le tagata lotu o lo o i ai o ta tagata? Po o e iloa le ola ma le malamalama o lo o lauga mai ai Ioane ia te i tatou i aso uma. O le a faapefea ona avea oe ma au ma fanau a le Atua, pe afai ta te le o mautonu i le alofa faaola o le Atua mo oe ma lou aiga? E mai fea ona tau atili ma tau afafine oe e le Atua, pe afai e te le o talia auala na tapenaina e le Atua mo lou saolotoga? Le ausoe, e le mafai. O le talitonu, o le ki lea o le faitotoa pito i luma o le tusi nei a Ioane. O le faatuatua ma talia Lona Suafa, o le avanoa lea ua tuusaolotoina ai oe e le Atua e fai ma atalii. Ua manino le mata o le vai, e leai, a leai se talitonu, e leai sou avanoa i totonu. A misi oe ma le faatuatua, e le se fanau oe a le Atua. Tumau pea i le ola masalosalo, leai sou laveai i le iuga pe a oo mai ou aso. O upu a Ioane ua fai ma taiala o le feau faaleagaga mo i tatou i lenei tausaga fou, o upu tuusasao, o le molimau ola, tautino le solo a le tamaloa. A o i latou ua talia Iesu, o i latou ua le nanamu i le lalolagi o latou olaga. Ua outou silafia ma tatou iloa Iutaia, e amata mai lava i taitai o le lotu, e mapulotu, a ua lilo ia i latou mea moni ma le tonu. Ua latou le iloa o lo o latou teena le ua pogai ai ma le pogai o le lotu. Tautu i Tulafono ma le ola vivii i le Atua, ae e le malamalama o le Atua tonu lava lea o lo o ua u i ai o latou tua. Ua le eseese ma Toma seiloga ua vaai tino i mata ma pai atu i ai, ona talitonu lea. Faamata le o le ituaiga kerisiano lea o lo o taua ai, ua numia ai o ta tagata i nei ona po. Fai mai Iesu, vaai mai foi i ou lima, tago i ai. O le a le tali? Fai mai Ioane ua pau i tulivae, ua tagi, ua ge. Le ausoe, aua tatou te fefefe i auma ae vaai sao i luga. A ua tatou faalogo loa i le upu moni, tulivae loa ma salamo faamaoni. A ua taia loa taua i le malamalama o le ola fou, ta talia loa lo ta Faaola o Iesu Keriso. Finau mai le faifeau o le lotu Iutaia i ni faailoga, ae tali filemu Iesu i le perofeta o Iona. E a Iona? Faailoga o le ola. E le mafai e le malosi o le lalolagi ma natura o mea malolosi uma o le foafoaga ona faaumatia le upu moni ma le mea moni. O le Atua soifua lea e faavavau. Lou atunuu e Samoa, se a se faamoemoe mo tatou i lenei foi tausaga fou? Fai lou aiga ma fanau a le Atua i lenei tausaga, pe o le a tumau pea i o ta vavau na o ta omai ai i lena foi tausaga ua mavae. Te talia Iesu na liutino tagata mo lou faaolaina, pe e te talitonu lava i tapu ma talitonuga o lou lava aiga. Fai se mea fou e viia ai le Alii. Fau se oe fou e fiafia mai ai le Atua. Se oe mamā, se oe malamalama, se oe alofa faamaoni ma le sao. Se oe ua i totonu o le lio lea ua taua e Ioane, o i latou. Ioe, tuu la oe ma au i totonu o le lio lena, ona se kueli paleni lava lea o mea uma, o le taoso i lenei tausaga fou. E sao, e aumā mea uma, a o le fai o taua ma atalii ma afine o le Atua, oka, te i a lea ua fai mai, o au a lea. O le feau faamanatu lea o le Talalelei mo i tatou Samoa, ma lau maimoa faafofoga mai i lenei taeao, aua la tatou folauga i lenei foi tausaga fou, aua e mautinoa le maatui ma le maagao atoa ma le maa faalaveaau o lo o taiala mai. Peitai, a avea i tatou ma fanau a le Atua, tatou te mafai ai ona manumalo i ia fita ma tofotofoga o le a tatou fetaiai ma i tatou i le savaliga, aua e leai se mea e faigata i le Atua. O Ia lava o le taimuasili e faalologo ia te Ia mea uma na Ia fai. Ia manuia feau ma galuega o le a feagai ai le atunuu i lenei aso. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou vivii i le pese ua saulia. Pule. tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia, e silisili ese, e mamalu, pule aoao lava oe le Atua. O le na faia le lagi ma le lalolagi, e leai foi se mea na faia e le i faia e lau Afioga. Na pale i le tagata e fai ma tausimea o lau foafoaga, ina iloa ona toe faafoi atu le viiga ma le faafetai i lou lava Suafa. Matou faafetai le Alii e, i lau pule faasoifua i lou atunuu, momoli mai ai lo latou soifua ma le ola malologa o le pogisa ua sola, e aulia mai lenei taeao fou ua faaopoopo i aso o lo matou ola. Faafetai tele lo matou Tama i le ola o le malosi ua e foaina mai mo lau fanau. Faafetai i meaalofa eseese ua e faaaupegaina ai ma faaoloaina ai ou tagata, galulue ma pulonou ai ma faaaogaina e lau Afioga i so o se ala ua e finagalo ai. Faafetai i mafutaga i totonu o aiga, nuu, aemaise o lau talalelei, faatupuina ai pea lo matou ola talitonu i lau Afio ma lou finagalo ma lou alofa tunoa. Faafetai i au Afioga Paia e pei ona matou faitau ma faalogo i ai i lenei taeao. O upu o le ola le Alii e, o upu e taialaina ai lo matou ola, ina ia matou iloa lou finagalo fetalai mai mo i matou, ma ia matou ola ma savavali ai. Faafetai Agaga Paia i lou fesoasoani ma lou taitoaluaina pea o i matou e le aunoa, aemaise lava pe a fetaiai matou ma tofotofoga ogaoga o le ola. O le agaga lea na te aumai le faamalosi ma le faalototele, ina ia o matou tutumau, ma ia matou vaai atu i lau afio le Alii o le ola. O le faafetai e sili, o le faaolataga na saunia e lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso, le na ia ofoina mai lona lava soifua atoatoa, ina ia magalo o matou se ma agasala, ma ia avanoa ai matou pe a matou talia lau faaolataga i le salamo ma le faatuatua faamaoni, matou te ulufale atu ai i le manuia faavavau ua uma ona e tapena mo lau fanau faatuatua. Tumau i lau Afio le viiga, o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga, ina oo i le faavavau. Paga lea le Atua, matou lagona lo matou faatauvaa i ou luma, aua o se fagatuaga le tutusa le va feagai o le paia silisili ese o lau Afio ma o matou tagata mataga ma le agasala lava. Se i e agalelei, faamagalo Samoa. Mai lava i ona taitai o taitaiina le atunuu le Alii e, silafia le gasegase a Malo o feagai ai. Matou tatalo i le Alii e, o a mea ua le atoatoa ai lo latou soifua auauna ma faatuatua atu i lau Afio, pei o le anavatau, agalelei faamagalo. Faamagalo o matou taitai i totonu o nuu, o taitaiina o matou nuu le Alii e, faapea foi i totonu o aiga, i le le atoatoa o le taitaiina ina ia manuia tagata uma, ma iloa e tagata lau Afio lo matou Tama. Matou faatoese le Alii e, tele taimi matou te lafoai ai lau Afio, ae fai lava o matou loto. E le gata i lea, a o le ola le faamaoni i o matou tiute ma feau, ua e valaauina ai matou, ua matou faatumutumulima, ma ua matou saili ai o matou viiga, a ua matou le vaai atu i lau Afio le na afua ai o ia mea. O a mea ua le atoatoa ai lo matou ola auauna i lau Afio, ma matou o ese ai i lau Afioga lo matou Tama, tatalo ma le faamaualalo se i e agalelei faapalepale mai lou alofa, e te faamagalo le ifoga a lou atunuu i lenei taeao. Avea ia le tootoo o lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso, ina faamama ma magalo ai o matou se ma leaga. O lau Afio lava, o le Atua o le alofa ma le alofa fua. Ua matou tatalo i le Alii e se i e agalelei faamanuia mai Samoa. Faamanuia i ona taitai faale-Malo le Alii ia taitaiina le atunuu i le amiotonu ma le faamaoni mai ia te oe. Ia atagia i faaiuga fai mo le manuia o tagata uma lava, ina ia iloa e Samoa na ava matatao ia te oe, le ua faavae ai lona Malo. Manuia le nofo a Ekalesia eseese ma le aufaigaluega galulue, ia i ai lou mana i le latou feau. Manuia le Ekalesia Aoao i le laulau a le Fonotele, aemaise foi le itufale o tama, matua, penisione malolo, o faifeau, o e ua latou talai lou finagalo, talafaauto i totonu o nuu ma afioaga e le gata i Samoa nei a o atunuu mamao, agalelei i lau Afio ia mana pea la latou upu folafola. Tupu ma ola lou finagalo, ma ia tele ni agaga e faaolaina mo lou lava Malo. Matou talosia a matou fanau le Alii e, e ua sauni foi mo le amataina o a latou aoaoga i lenei foi tausaga, agalelei, muliauina lo latou ola, puipui i latou nei faigata, o taliala mai le ala lo matou matai. Faamanuia lenei Ofisa Faasalalau o le Ekalesia, fai ma lima ma vae o le Ekalesia, momoli ai le feau ma lau tala e lelei ina ia alu ma le mana pea ia lou finagalo. Faamanuia i le Alii Pule ma le aufaigaluega, lo latou soifua ofoina mo lenei galuega, ia faaauupegaina pea i auupega o le galuega, aua le faataunuuina o latou feau. Lenei aso ma le feagai ai o lou atunuu ma feau ma galuega, muliauina i lou alofa lo matou Atua. Aemaise foi lenei vaiaso faagasolo i ona faamoemoe ma fuafuaga, tatou ma lau afio e manuia ai. O ai lava o maua i mafatiaga ma puapuaga o le ola, laveai i lou alofa. Foi o mafatia i mai, ma tiga o le tino, ia e faamalolo e ala i lou mana. Faamaise ma faamafanafana i e ua maua i le loto e momomo ona o faanoanoaga i mafutaga motusia. Matou tatalo i le Alii e, aua e te tuulafoaiina i matou. Tatou ma oe lo matou Atua, matou te malolosi ai. O ia a matou tatalo, faatasi ma tatalo i le loto o le tagata e ofo atu i le Alii, faia pea lou lava finagalo, ae le o so matou ola e faatauanau. A le manuia ma le filemu o oe lo matou Atua lo matou Tama. Le alofa silisili ese o oe Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga lilo ma oe Agaga Paia, ia i luga lea o lou atunuu o Samoa, ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, e amata atu nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.